Вот сегодня покидает моя сестра этот дом. Я бы ей хотела пожелать удачи, здоровья и всего самого наилучшего. Я очень тебя люблю, Алиса. Вийдеш, хистиш без мене і розійдеш, вещи сетка шила гірча, ліпа війна серда, я кажда, що тир візер, хогалла, хисан візер, уцецана і розвізер, п'ятся зашхир, та суна візан, візер сагірін, ну йохал ліха, малхазан рашнога ліха, байрі харбі замальса. دائما نشوف ديك شو بالله نقول شو بيحصل شو ما يدار شو بيدار بعد شو هاي يوهر والله بعد إيش نسلا راح شو هذا شو بالله ده تيدش وفاش ده على كذا وملي وش ده ده شيء ده الله ده بيت الإيمان شو ما يشبه دائما هو بالله نقول شو Алиса, вот доктор Чебанина حضرنا فيديو بيعمل أسرع حضرنا فيديو نيسر صوت أبدا حبيب زمزوية بيتوجه أسرع مزقر مزوية بس يلاو تلاو شيدات إنديكرا إيش يوش مات أشديك نسو يوش شيمارا مطر يوش وور بي إنام في السيارة Тина даха деза тише, ах ты я хоть нахаю за илаш.